Basili Salvanhac èra un bèl jogaire. Prim, lèste, amarvit coma l'argent viu, amb un uòlh d'agaça per veire pas qu'au biais dau bateire de traire la pauma davant lo còp. Ont aniriá picar a drecha o a gaucha, o se seriá bassa o alandada. Bombissent coma un cabrit, se trasiá sus lo balon e l'anava picar plan davant d'ont auriá poscut l'esperar, çò que suspreniá los adversaris pas encara tornats en plaça. Aviá la vista, coma se ditz en cò dels toreros, e sabiá tanben, tot picant sa pauma, téner l'uòlh sus lo trauc, l'espandi mailar entre jogaires per i emmargar son còp coma una espasa dins lo còl d'un brau. Lo tambornet n'èra bau. Aquò l'aviá pres lèu. A 5 o 6 ans, sus un canton de plaça, èran un escrachet a faire de paumas amb de tambornets pichòts fachs per eles, tibats de pèl de craba sus un cercle de castanhièr, clavadas de tèstas de coire. Adejà l'encantava lo tindar dels còps. Foguèt lèu a destriar lo bruch d'una pauma presa al mitan, ont cal, d'un autre mau centrat, quand èra pas sus la rescle. Aquels còps de reüssida, clars, lindes, li èran una musica de bonaür.